Teungoh peugah dakwah, teungoh peugah seulaweuet, teungoh peugah khanduri, geumeupeugah-peugah malaikat di langét. Sehingga syaitan jiék u langét, itulah ijak teurimong haba malaikat. Bak 12 Rabiul Awal, ban jiék syaitan ka han leupah. Sehingga jiék-ék na leupah han, jiék-ék na leupah han. Beudôh syaitan mak meutuwah, iplueng bak Iblih. Trok keudeh ilapor, "Bos, aneh that uroe nyoe." "Peue teuma?" "Kamoe ka lheueh meuék u langét, tapi han leupah, Bos." Kheun Iblih bak watée nyan, "Aci kawét ban saboh donya. Ka kalon peue teuma na keujadian?" Beudôh syaitan iputa ban sigom donya. Tiba-tiba trok u Meukah dikalon sidroe bayi nyang barô lahé, tuboh bayi meucahaya, geukeulileng oleh para malaikat. Ibeudôh syaitan ban bandum iplueng bak Iblih bagah-bagah, "Bos, aneh that keujadian. I Meukah na sidroe bayi barô lahé, tuboh bayi meucahaya, geukeulileng oleh para malaikat." Bak watée nyan mak meutuwah, teungku meutuwah, ikheun lé Iblih, "Nyoe kheueh peunyeubab han leupah ka ék u langét. Itulah telah lahir peumimpin alam." Lheueh ikheun nyan lé Iblih, iranggong Iblih cukôp raya. Maka nyang klik-klik bak 12 Rabiul Awal adalah Iblih. Ya kan? Nyang klik bak 12 Rabiul Awal soe? Hah? Iblih. Beudôh Teungku Imum peugah pengumuman. Pada seluruh masyarakat Gampông Meulata Lhèe, tanggai 12 Rabiul Awal tapeugah mulod di Meulata. Na ureueng idéh bak binéh neuheun, geukheun sidroe, "At-at mulod, at-at mulod, ikèe mupèng kutan na geukheun." Ataupun peugah lom, "Hana mupu mulod." Nyan banmandum nyang lagèe nyan, nyang hana seunang keu Maulid adalah Iblih. Karena Iblih nyang hana seunang watèe lahé Nabi, laén bandum seunang. Boh kam, syaitan teupeue aneuk? Hah? Aneuk ureueng gampông Meulata Lhèe. Syaitan aneuk, neujaweueb hai. Ban kadang lam geutong han geupeurumoh teuh. Jai that geutong. Lampu blah nyoe sampah ka peuleueh saboh. Jeuet peuleueh. Teuleubot singoh beungoh, gét tiang listrik ka teungoh. Beutumpok geutong. Boh ka, syaitan aneuk Iblih. Geuceurita lam kitab Muraqi Al-Ubudiyah, syaitan mak aneuk Iblih na 9 boh keulompok. Ha, buet droeneuh juron kalon keunoe meudah. 9 boh keulompok syaitan na nan dan punya pekerjaannya masing-masing. Kelompok yang pertama syaitan bernama Khanzib. Ho nan? Nyan teudeungoe beugöt, bèk roh muboh nan sinyak, singoh nan syaitan. Syaitan pertama bernama Khanzib. Pat ikeureuja teungku syaitan Khanzib nyan? Igoda manusia supaya na wéh-wéh lam seumayang. Na wéh-wéh droeneuh lam seumayang? Na iba peurasaan meusigoe geusaho lé syaitan lé watèe seumayang? Hana. Uma khusyuk that ureueng Meulata Lhèe. Bèrèh, paih tawoe keunoe dan gurèe nyoe. Tanyoe neukalon mak watèe taseumayang. Allah. Abéh Allah hana tamong-tamong ni. Tareuloh-leuloh. Allah. Abéh nafah. Hai tamong ni. Nyan pakon keunoe hai tamong ni wéh-wéh? Karena godaan syaitan yang bernama Khanzib. Ubah. Sang neupeuleueh nyan saboh teuk baru cocok. Hana deuh deungoe deuh su hana peue. Hana peue deuh ipat. Ha, foto neukalon deungoe su inong bukan. Beugöt. Ya, tadi kan? Kadang lah na. Mungkin Thang ka beureh, ha? Na deuh. Hana peue na putéh empat bayang-bayang, berarti mantong. Boh ka ho ka trok tanyong, ha? Syaitan Khanzib igoda manusia lam sembahyang. Atawa tanyoe kadang hana irumpok bak takbiratul ihram lam seumayang itu meuh teuh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Göt keudeh malon dari bismillah Fatihah. Teungoh takheun Fatihah tu klakson Honda i luwa. Tidit. Teubayang di lam pikeran nyan tang i Mariana jak bayeue utang droe. Ipeugah baroe inoe hat ijak. Janji tanggai 15 nyoe ka tanggai 21 sangka nyoe. Takacuk taseumayang. Takarat taseumayang. Pah tabuka pintoe awai cincin jaroe neubi utang 200 teuk gohlom rapeng untuk kubayeue tajih. Pikeran tanyoe ihu keunan lam seumayang soe tukang hu, syaitan bernama Khanzib.